Асхыстағы чир-суғ ӱгренҷең музейзер аймахтағы саблығ хоосчы Леонид Канзычаковтың 55 чазына чарылған кӧзідіге пу кӱн культура тоғынҷылары, искусство школазының ӱгренҷілері паза ӱгретчілері, нанҷылары, тоғынчағаннары чыылысханнар. Ол хайди тигі, пір ле вот профессиональный андағ художник пар, что хайди тигі преподаватель, вот что, ну, хайди тигі саблығ кізі пістің Асхыс аймағында. Ну, что аның ӱчӱн, что андағ выставка искусств. Позының танығлығ чазына чайаачы кізі 20-ге чағын тоғыс тимнеен, прайзы пір чылға ла толдырылғаннар. Музейнің туразы тарғынҷахтаңар оларның прайзы кӧзідіге сығарылбааннар. Андағ даа полза, хоосталған оңдай хоостыра культура тоғынҷылары кӧзідігні «Минің хайхастығ чирім» тіп адап салғаннар. Пеер килген кізілер тӧӧ істен аймахтағы паза Шыра чиріндегі сіліг орыннарны танирлар. Олар прайзы даа живопись оңдайлы хайахтығ сырларнаң толдырылғаннар. Аннаңар даа уғаа чарых ӧңніглер. Районный мероприятие полза, пу районный дом культурада сцена оформлять поларға, пірее ӱлкерек кидібізерге кирек. Пірее андағы точно художниктернің сағыстары читпинче, кемзер піс айланчабыс, Леонид Николаевич, полыс пиріңер. Всегда полыс пирче, пірдее чох пол, маңнанминчам, чох нимес ол. Леонид Николаевич Хызылчардағы Суриковтың адынаң хоос училищезін тоос киліп, 1990 чылда Асхыстағы олған искусство школазында тоғынып пастапча. Ол музыканың паза хоостың піди ол хайди палғалыстыра кӧрче оларны. Піс музыканы тон ойнапчабыс, мында ол, ниме, сырды идӧк тон салча. Итсе дее пастап ол музыка школазы ла полған. Че аның кӱстенізінең школа омазын паза тоғызын алғыдыбысхан. Аннаңар даа ол аймахтағы искусство школазының тӧстегҷілерінің пірсі полча. Пу сағысха аны хоос училищезіндегі ӱгредіг ағылған. Хоос тигі ниме, хынчалар кӧп, а правилалар пілбинчелер, законнар пілбинчелер. Аның ӱчӱн пеер, ниме, Асхыссар килібіскем, хотя анда меге хызырда ікі комнаталығ тура пирчеткеннер, а подвалда художественный мастерской ниме пиргеннер. Ӱгретчі тоғызының хости Леонид Николаевич 28 чыл аразына ікі улуғ кӧзідіг тимнеп салған. Аның хоостары ідӧк Ағбанда паза Новосибирсктегі кӧзідіглерде сығарылчалар. Республиканың культура министерствозы иртірчеткен «Сойан тағларындағы кӱскӱ», «Кӱнніг Хакасияның чайғызы» паза «Азия кініндегі чайғы» тіп ӱгредігліг школаларның тоғызында ӱгренҷілерінең хада полған на сай араласча. Асхыс аймааның гербін олох чайаан. Аннаңар чайаачы усты улуғлап, пу танығлығ кӱнде аның кӧзідиине аймах чон чыылыс парған.